kukho into ezikhupha abantu. Ezinye akukho Sathane. Hayi. Umtshola keza apho khona abantwana bakaThixo. Hayi. Amen. Amen. No. Futhi nawe awuna Sathane. Awukwazi ukuba noYesu noSathane. That's why xa usindisiwe ungumuntu omusha usindisiwe. Ungayithathi into bengasindiswanga. Ungayithathi insizwe engasindiswanga. Ngoba xa unoYesu usindisiwe noYesu. Xa ungena Yesu udominate uSathane. Mukhulu ongakithi kunalo sezweni. Ubani ongakithi? Ubani osezweni? Xa ulanda intombi yasezweni uyilanda nobani? Xa ushada uYesu akazukuza kulo mshado. Okay. Ba uYesu ngekavuma ukuba ngumlingane kaSathane. Ngoba noSathane usemshadweni wengane yakhe, noYesu usemshadweni wengane